Awle, a hmasain BJ Zaute Official thlirtuhai popo le ngaithlatuhai popo le mipui le subscriber didum tak tak el hai in rengin Christmas chibai hlu tak el ka hung buk cheu a nih. Le video hi suna hai khan Christmas chibai bukna mipui le subscriber hai le viewer hai hung siem ei tum a, amiruokchu chanchin Manipur tieng chanchin ei hang lak khawmin chanchin puong ding neu neu le ground report hai ngaithlak ding a um leiin boruok iengtin am a um pei ti kha ei la hang ngaiven leiin report hai news hai ei la hung siem thei naw a. Christmas chibai ei lo inbuk hnu dep a lo ni khawmin in mi lo hriet thiem ei hang nuom a nih. Le Manipur tieng pang ground report le ei VV hai an duty dan hai le an hun hmang dan hai, ei nunu hai khawsak dan hai Jiribam tienga ei nunu hai Christmas hmang dan an hun hmang dan hai ei ngaithlak hmain HVV hai ta dingin bawm ei dawna chungchang hi tlawmte hung petu an um leiin hang hril nawk ei ta. HVV hai ṭhangpuina hi sawt taka inthawkin ei lo buoipui ta a. Eini YouTube channel fe thleng khawmin hung petu tam tak khawm in lo um a, kha in hung pek khawm hai kha ṭum thum ṭum li lai ding chu ṭhangpuina hai khawm ei pek ta a. Ei thaw zing a, an poimaw, an ṭul emergency thil dam a um a, kha ngai dam khan ei hmang zing a nih ti kha mipui petuhai ei hung hriettir cheu ni sien la. Pu Lalringum Ringsate a inthawkin cheng 500 ei dawng nawk bawk a. Pu Lalringum Ringsate hi ei hriet seng ei ring a. Ama hi ram le hnam ta ding le a bik takin HSA ta ding khawma a harsa rinum ti lova hma la hlaktu le mi inphal em em le mi ṭangkai em em, hnam hmangaitu le hnam ta dinga mi inpe em em a nih ti chu ei hang puongin a chunga ama khawm lungril takin lawmthu ei hril a, ram le hnam ta dinga a hmalakna kawng iengkima Lalpan a hma ṭhuoi sien la, malsawmna thar takin vur pei raw se ti chu ei hang puong a nih. Le vawisun nia Jiribam tieng le Manipur tieng panga ei frontline-a ei pasalṭha duty hai chun nasa takin khau takin venghimna sin hai thawin Meitei hai chun ramhnuoi mi hai chun ei Christmas kutpui ni tak nipui ni hi beipui thlak tumin zani zan hai inthawk khan nasa takin hma an lak a. Ral khata inthawkin silai hai hung kapin ei frontline-a duty thawtuhai, duty post-a umtuhai chu nasa takin silai le bomb le an hung kapin hma an hung lak zing a, amiruokchu eini chun, eini pasalṭhahai chun buoina chawkdawk thei ding ngirhmunin a la um nawh ti an hriet leiin zani zan hun inthawkin dawnsak loin, ngaisak loin, dawn let loin khang khan an um an um a. Amiruokchu zingkar hai chen khawm khan an la hung kap a, an hung hnai pei leiin vawituk ni, vawisun dar 8, dar 9 bawr vel hai khawm khan hma an hung lak a. Chuongchun an hung kap, an hung kap kha ei pasalṭhahai khawmin an ngai thei ta naw khawp el a. An ngai thei ta naw hnunga khan an lungawi nawin ei hmelhmahai, a mi dotuhai, Meitei hai khawm an va kap let ve ta a. Chuongchun an kap letna a khan Meitei tieng khawm hi hliem khawm nasa tak an um ti chanchin ei hriet dan a nih a. Amiruokchu social media hmangin chanchinhai iengkhawm hmu thei ding le an ruonghai, an hliemnahai hmu thei dingin la um naw sien la khawm ei chanchin hriet chena chun hliem khawm an um a, a thi khawm um ngei dingin an ni. A Meitei hi tienghai inthawk khawmin thu ei hriet bawk a nih. Chu le inzawm peia chun tuhin chanchin ei buotsai chena khawm hin chanchin ei hriet danin Meitei hai chu nasa takin an inhrawl khawm nawk a. Motor ni le Arambai Tenggol, UNLF le hma nasa takin mi hung do let nawk dingin ṭhang an hung lak zing a, an hung lut thar nawk ngei, an mi hung bei thar nawk ngei ti ei ring a. Chuleiin chun ei pasalṭhahai ta dingin ṭawngṭaina khawm lo nei zing ei ta ti chu mipui ei hang infielna ni sien la, chun Jiribam tieng pang khawm ni sien la, ei pasalṭhahai khawm frontline duty-na hmun khaw hmun li hmun nga vela a um a. Chuongchun Jiribam tieng le Zairawn tieng pang ni le Mongbung tieng ni le Sejang tieng ni le khang khan zani zan hai inthawk khawm khan Meitei hai chun silai hai ral khat inthawkin an mi hung kap a, mi chawkbuoi tumin, amiruokchu hung lut ngam chi loin khang khan ral khat inthawka an mi hung sai a nih a. Ei pasalṭhahai chun dawn thlak khawmin an ngai naw leiin dawn chuong loin fimkhur takin ei ralhai an hung lutna dinghai lo venghimna sin an thaw zing a nih ti chu ei hriet a. Chun Christmas hai khawm ei nipui ni khawm ni sien la, ei VV hai le duty thaw nunu hai khawm ni sien la, hmun tina an umna senga Pathien hai inpakin ṭawngṭaina hai neiin khang khan Christmas khawm anni khawm ramhnuoi thinghnuoia hai an lo hmang ve a nih a. Chun ei nunu hai khawm Jiribam tieng panga duty ei nunu hai khawm ni hai sien la, anni khawm an thei ang tawk tawkin an duty-na hmuna hai chun Pathien inpakin Christmas hla hai sakin, chuongchun hun an lo hmang ve a nih ti chu mipui ngaithlatuhai ei hriet dinga ei la hung suklang nawk a nih. Le ground report vawisuna inkapna chungchang hai le ieng Biren Singh-in thusuok a siem hai ngaithlakna lo hei nei nghal ei tih. A hmasain unau sim le hmar sak le tlanga vawisun ni khuoa Christmas hmangtuhai popo Christmas ditsakna chibai vo chawm ka hung buk cheu a nih. Manipur ground report zani zana inthoka tu hun chena ei hriet thei ham ang hai report ei hung pek nawk ding a nih. Manipur Dergaon, sorry, Assam Dergaon hmuna inthoka IRB le police training zo tahai mi 2000 vang an na khanghai kha zani khan Kangpokpi-a an hung tlung ta a. Khanghai popo kha tuhin Manipur Chief Minister Biren Singh chun tukhawm ṭhe hran um lovin Meitei, Kuki, Naga hai kha duty-na hmun siem pek ning an ta. Training an nei sung hun popoa inhmangai le inthuruol taka training an thaw tlang ang khan tuhin Manipur hmun hran hrana an duty-na haia khawm inhmangai le lunginsiettu takin duty an thaw tlang ding a nih ti kha Biren Singh-a thuhril niin ei lo hriet a. Ama hi tuhin a beidawng ta a, a thil thaw dan hai popo khel ngawt, khel ngawt phuok fawma policy thaw an tak lei hin tuhin an Meitei sung khawm a buoi a, eini tlangmihai le kar khawm a buoi a, buoina hlak hi a sukre thei ta bawk si naw. Chuleiin a mipuihai laka an man dit ta naw, Arambai Tenggol ni sien, Meira Paibi ni hai sien, COCOMI ni hai sien, chun a sinthawpui MLA BJP tieng khawm ni hai sien la, ama do dak ngawta hienga hi ṭawng an ni tak leiin Biren Singh hi a beidawng ta hle a nih ti kha hriet theiin a um a nih. Hi security force hai le sipai army haiin tuhin Imphal khawpui sung le a se vel dam, annawleh hmun hran hran eini Kangpokpi tieng ni sien, annawleh Lamka Churachandpur tieng khawm ni sien, combing operation, search operation nasa taka an thaw leiin eini tlangmihai lai khawm ni sien, Meiteihai laia khawm ni sien la, silai ralthuom tulai hin nasa takin an man a, eini tieng khawm laipui le 303 rifle, pistol ti hai vel khawm hi iemani zat an man a nih ti kha hriet thei dingin Meiteihaiin an hung puong bawk a. Ei lo hril lawk ta ang hrimin Christmas le inzawm hin Meiteihaiin an mi hung do nawk ngei ngei ding a nih, ei lo ta hma khawm khan ei lo puong kha a na. Chuong ang chun vawizan, zani zan ti ding a ni chu, dar 12 inrik hma, dar 11 vel kha laia inthok khan Meitei Arambai Tenggol haiin tuta Tuichin Saibul tieng an hung kap ṭan a. Nghawk an um em el tiin ei volunteer hai, pasalṭhahai khawmin an thung let ve a nih. Ei hei hriet thei dana chun Meiteihai ambulance khawm hi vawi hni vel a tlan ti kha hriet a ni a. Chuleiin chun Meiteihai lai hin a thi le a hliem khawm an um ngei dingin ring a um a nih ti kha chanchin ei lo hriet dan a ni a. Tu tak hin a thi le a hliem iengzat chi am an um ti hriet a ni naw a nih. Chun khawvar tawm tieng khan tuta Sinam Saikul area tieng Kawmhai umna tieng hmun a ni a. Hi tieng khawm hin Meiteihai chun an hung kap nawk a. Hi taka khawm hin Thamnapokpi, Zaingangpokpi, Sabungkhok, Khunou an tihai vel, hieng laia hin an hung kap a nih. Annihai chun a letling zawngin thu an insuo nawk a, Meiteihai chun hieng hin an hung hril nawk a, Kukihaiin hieng ang hieng ang hin an mi hung kap a, chuleia chu keini khawmin kan hung kap let ve a nih ti khan chanchin an hung ziek bawk a nih. Chun hi chanchin ei lo hriet danin vawituk khawm khan tuva Churachandpur District huom sunga Mualzawl ei ti hmuna hin silai le ralthuom iemani zat an man nawk a nih ti hai ei hriet a. Hi taka hin M16 pakhat a magazine le chun tuva single barrel gun ei ti la ulbun ei ti hai hi siem fawm a ni a. Hi khawm hi an man sa bawk a. Pistol, revolver pakhat le tin 5.56 silai mu 10 le an man sa bawk ti hai kha a ni nawk a. Hi inkapna khawm a fe pei, a fe pei a nih ti kha hriet dingin a hung um nawk a. Hi chanchin ei lo hriet danin ei Christmas hi mi sukbuoi ngei an tum a nih ti ei lo puong ang khan annihaiin hi hi thutak hi an hung hril suok ta bawk a. Chu chu Meiteihaiin an hung hril suokna chu chu lekha chu hi Sanamahi Sanglen an inti a, SS. Hi hi Sanamahi Sanglen ei ti hai hi Sanamahi sakhuo be pawl an ni a nih. Annihai hin tuva Meitei COCOMI hai kawla hin lekha an zuk pek kha. Kha kha lekha an pek tarik ni 22, December 2024 a mi kha an ni a. COCOMI hai kawla lekha an thawn a ni a. Chutaka chun an thuhril danin Christmas ni a Kukihai, Kuki Zohai an umna taphawta a thei patawp suo a attack thaw dinga in mipuihai in lo hril lawk kha, kha kha ni khan thaw naw unla a ṭha a nih. A san chu hi ni hi sakhuo ni poimaw a ni leiin ei hmelmahai khawm ni sienla, hieng ang an sakhuo ni ropui ni a thaw hi a ṭha naw a nih, va do hi a ṭha naw a nih, an ti a nih. An thu ziek a tlangpui a tawpna hin, "Never attack the enemy in their weak point, but be humble and brave. Victory will be on our side." Kangleipakna zai phare an hei ti a. Hmelmahai khawm an hrat nawna le an hrat nawna lai point-a khan attack ding an ni nawh. Amiruokchu hi hi tlawmngai le huoisen takin um ei ta, a tawpa chu hnena ei tieng panga ei la chang ding a nih, tiin hi an thuzieka hin an hung hril a. Chuong ang chu a ni a, hi ei hril ang ngeiin Meiteihaiin tuhin hmun tina an mi hung kap nawk ta a nih ti kha break report-a ei hung hril ni sien. Ei hriet thei danin Jiribam tieng tuta Zairawn, Sejang, Mongbung ei ti Phaitual hieng tieng pang khawm hin Marala inthokin Meiteihaiin an hung kap a, amiruokchu ei volunteer hai le ei pasalṭhahaiin kap tlaka an ngai naw leiin an dawn naw mei mei a nih ti thu khawm ei lo hriet bawk a nih. Ieng po khawm ni sienla, hmun tin le ram tina pasalṭha duty hai po po huoisen takin ṭhang unla, ei ram le ei hnam ta dinga in tlawmngaina, ṭhahnem in ngaina, in huoisenna, in pak in um a, thlasik dei kara ka sawl ka kham e ti lovin, sun le zanin ei mipuihai ta dinga ṭhahnem ngai tak le huoisen taka in duty-na hai in pakin um tak zet zet a. Pathienin ṭhangpui a ti cheu a, hmelmahai chunga ni khat ngei chu hnena hlado khawm ei lan sam ngei ding a nih ti hai khawm kha ei hung puong sa bawk ni sien, ṭhang a tih. Awle, vawisuna dinga chanchin ei hei puong thei hai khang chen khan ta, hmun tin le ram tina Christmas hmangtuhai po po, ei volunteer le ei pasalṭhahai in rengin Pathienin umpui sienla cheu, hmelma le thil ṭha lo po po laka venghimin umpui pei raw sien cheu, tiin ditsakna ei hung inhlan nghal bawk cheu a nih. Ka lawm e.